aja silakannya. Putus juga itu. Untung udah kena serokan. Ini dia ikan. Tuh. Satu orang. Nih Bang Jay dari Teluk Naga. Iya. Baru nyampe, nyusul ceritanya mah sama Bang Derry Kondor. Mati hilangnya. Ya langsung tidur. Woi, nih biarin kelihatan masa ya. Iya. Aneh berdua atau ada berempat. Oh iya. Biar Pak, ini dia baru datang nih. Mau ngopi Tuh. dulu lah. Isut, ya Iya. bener aja. Dibikinin kopi sama gue yang narik. Mau ngopi dulu lah. Oh iya, berarti aduh. Dibikinin nanti Yalah. mah. Ditunggu betotan berikutnya. Pemain baru, pasti kan hokinya hoki baru juga ya. Oh iya dong. Track. Coba nih. Bang Jay. Taruh lo. Nanti gulung lagi Jay. Oke. Udah yuk, siniin. Bro. Lagi guys. Yang strike bapak YouTuber. Iya, oke. Ini dia nih, Bang Jay. Ikannya hari ini ikan cendol dawet kalau nggak salah ya. Cendol lagi. Oh. Ikannya sabun. Marlin Tanjung Kait. Ini diinjek pelet. Menariknya. Oh. Cendol. Berpikir kotak-kotak. Iya. Iya.
topi aneh nggak di situ? Kita menyerok cek yang kesekian kali. Kencengin dikit. Budun, mantap. Tarik. Oke. Ayo. Bagus nih. Bagus laut. Tukang serok. Ini di gabus laut. Gabus laut budun, ukurannya sekilo kurang dikit lah. Gini. Tuh. Budun. Silahir. Ya, yuk nih.